mga dalanon, sa kanal kag sa iban pa nga pampubliko nga lugar. Sa nagalapas sa nasambit nga ordinansa, yari ang penalidad. Sa una nga bes nga madakpan ka, 500 pesos ang multa. Sa masunod nga bes, 1,000 ukon 5 ka adlaw nga pagkapriso ukon ipadapat sa imo ang pareho nga penalidad. Gani ang gamay nga basura, ihaboy sa basurahan ukon isulod sa bulsa. Mag-ugyon kita tanan sa pagtinlo sang atun banwa, agud mas mangin matawhay, malimpyo, kag mainuswagon pa ang Santa Barbara. The views, thoughts, and opinions expressed in this program belong solely to the anchor and guest and does not necessarily reflect that of DYIS 106.7 FM management or the local government unit of Santa Barbara. Kanatun sa banwa kang Santa Barbara. And of course, gina-greet gid natun ang ato pinalangga nga mayor, Mayor Doc Dennis, mayad-ayad nga aga, kaupod man si Vice Mayor Monsik Soliano, kag ang aton nga mga SB members. Gusto ko man i-greet ang aton nga MPOS Head, Police Major Alberto J. Podadera, retired Chief of Police before, giya ka banwa kang Santa Barbara. And ang aton nga officer in charge, no? Sa ang aton nga Chief of Police, Police Captain Raffy V. Señeres. Good morning, sir. Ag ang tanan-tanan nga mga personnels giya sa Radyo Ugyon. Kadya nga aga, we have a special guest ruman, no? Nagligad to si COP, and now, may I want to present to you ang aton nga bag-o nga Deputy Chief of Police kang aton nga banwa, walay liwan kundi si Police Lieutenant Christopher Duma Juarez, ang aton nga bag-o nga Deputy Chief of Police. Sir, ang imo nga pagpanamyaw. Mayng aga sa tanan. Sa tanan nga nagapamati sa Radyo Ugyon. 106.7 FM, no? Okay. Na-assign ako diri 2 weeks ago as Deputy Chief sang Santa Barbara Police Station. Ako taga Dumangas, from the ranks ako nga nangin opisyal. So far, second ko ning assignment in Iloilo Province, ma'am. First is Bingawan, then diri, ma'am. Oh. So, sa Bingawan gali si sir, as Deputy Chief of Police, sir. Oo, ma'am. Tapos giya kanatun sa Santa Barbara. And si sir, ang ana gid kadya nga first nga objective gid is to really continue and promote peace and order giya sa atun nga banwa, kag amo man sa atun nga fight against illegal drugs o the Anti-Drug Abuse Council, sa pagpatigayon natun sang BADAC reporting of the 60 barangays giya sa bug-os nga banwa kang Santa Barbara. Sir, sa tulad, I know nga nagpanaw kamo ni COP? Yes, so halin kami sa Barangay Cabugao. May gin-conduct didto nga search sa tanod bala. Okay. So far, naka-conclude naman didto. Then we have another two additional barangays nga kaladtuan pa, ma'am. Yes. I presume it is Barangay Mambuyo and Barangay Inangayan. Yes, because yesterday we finished, natapos kahapon ang on-site validation kang Barangay Lacadon, nga mga barangay tanods, kag ang ikaduha sa hapon was Barangay Camambugan, no? Kag nakita man naton ang performance sang duha ka barangays kahapon. Ti, manami kon sa functionality kag connectivity kag sa physical attributes kang aton mga barangay tanods giya sa banwa ka Santa Barbara, makita naton nga manami ang ila nga performance, sir. Kagina, waay ako kaaga sa Cabugao Norte kay aga pa ako to sa IPPO. I was their speaker on social decorum of etiquettes of the usherettes and ushers. Ti, tapos tuya, kung may programa pa ko to sa radyo, and later, maapas kita to sa Mambuyo, sir. Okay. Masadya man, no? Masadya, masadya daw, okay lang daw, namian man ko, kay daw, ay man ko ginakutoy, gadro. Kahapon, tuya man kami, sir, sa may sa Our Lady of Candles sa Helicon, Montinola. Abaw, bag-o kami ka nakaagto tuya sa ano na, Our Lady of Candles sa simbahan where Father Portigo was assigned, also one of the members, officer natun sa Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development. Ti irimaw kami dyan. Me as the treasurer of the Provincial Advisory Group. Ti, tuya ra man kami, eh, bakong ko daw nabudlayan daad kami, pero mayad man ay may service man, ah. It was Police Captain, basta may nagsugat kanakun, halin tana sa Zarraga bala, sir. Si Police Captain, ano to man? Babae, lalaki? Laki. Ang Chief of Police bala? Si Sir Ilarto. Na, o, Sir Ilarto? Oo. Si Sir Ilarto, kag kit-anay ra man kami tuya kaina, kay na-assign gid tana sa PSMU. Nan, ti nakita na ko to, gawakal-wakal, ginpanaugan na ko to. Mayad ay ginadul-ong man ako giya kang patrol, no, kang IPPO. So, thank you gid IPPO for the trust and confidence nga ginatao ninyo kay Ma'am Dioso. Daw namian lang ko kay daw therapeutic man kanakun kay ti, as we are getting older. Manami man, ah, kay daw therapeutic kag exercise kanatun, ah. Na maluya man ang lawas natun kon indi kita makahambal. Ti kon ko dali-dali ko, ay, dumduman ko si sir. Si sir gali ang imaw ko tulad. Amo to gin-agi ti ikaw sa station. Okay. So, ano, sir, ang mga ano, ang mga last week nga mga semana bala nga dya nga mga na-record natun nga crime incident man? Oo, may ara kita sang stabbing sa nagligad, pero indi man gid siya fatal ang aton nga biktima, daw mga defense wound man lang, then may vehicular kita. So far, ma-minimal ang aton nga crime diri sa banwa sang Santa Barbara. Ma-consider ta gid nga generally peaceful. Yes, amo gid man ran tana ang general characteristics, sir, giya sa banwa ka Santa Barbara. Even if nga we are composed of 60 barangays, yet ma-manage gid kang atun mga men in uniform. That's why ang atun nga banwa, ang atun nga Anti-Drug Abuse Council is already outstanding sa national for 4 years already, sir. Amo ran ang mapabugal natun giya, no, sa banwa kang Santa Barbara. Even if nga may mga gina-buy-bust, pero ang gina-buy-bust digya are not our personalities, but they are transients nga nagaagto digya nga bukut taga-atun. And mayad gid magdakup ang atun nga mga kapulisan, because ang atun kapulisan giya are performance-oriented katama gid. And we really wanted nga mapanatili natun ang peace and order giya sa atun nga banwa. Suno man ina sa able leadership gid kang atun pinalangga nga mayor, Mayor Doc Dennis Superficial, no? Okay. Sir. Nagaapelar ako sa mga pumuluyo sa community to continue nga maghatag sang impormasyon regarding sa illegal activities, not only drugs, any criminal activities. May ara kita illegal gambling, may ara man kita mga cattle rustling. So far, wala pa man kita reported nga amo na, pero based sa aton nga programa, dapat mangin proactive kita. Kon pwede ta man lang ma-prevent ang mga such incidents, we have to. With the support sang community nga gahana pa lang bala, matapna ta na. Amo na ang isa sa mga aton dapat nga tutukan, ma'am. Oh, yes. So, amo di, ano, nga manami gid, no? Baw, abi mo, sir, gina-welcome ka gid namun as the deputy chief namun giya kay daw almost man may 2 ka bulan nga wara ti deputy chief si Sir Rafi. So, amo gani to nga pagkuon na. Yes, nga giya run ikaw, gina-welcome ka gid namun kag hanggud gid nga bulig ang mahimo ni Sir Waris kanatun kay nabatian man naton nga ang iya nga programa man nga para mapanatili ang peace and order giya kanatun, ang mga crime rates giya mapa-lessen. And of course, nabatian man naton siya during our meeting with the, tong aton bala, sir, nga meeting bala. Sa drug raising? Oo, sa drug raising, no? Oo, manami man to mga suhestyon ni sir. Amo gani to, sir, ah. Ipaalinton naton sa aton pumuluyo. Ang ginapangabay lang namon nga ang active participation sang tanods, barangay officials, ang aton nga mga concerned stakeholders to inform immediately kung may ara kita nga probable or upcoming such drag racing activity. Kay kung ma-detect naton nga maga-conduct sila, pwede ta man na sila dayon marespondihan para indi na nila maobra ang amo na nga mga hilikuton. Yes. Kay ti, bal-an man naton nga delikado, kag magahod ang ila nga mga activity, indi makapahuway ang aton nga mga pumuluyo. Yes, sir. Yes. Na-observe ko gid ran kay ang balay is marapit dya sa highway, sir. So, ang anda nga operation usually is mga tag 12 midnight or 1 o'clock in the morning, sir. Actually, may ara naman kita dana on post nga mga police patrols. So far, based sa aton nga monitoring, wala sang activity nga natabo during the tour of duty sang aton mga kapulisan. Siguro na kahit paano na-preempt sila kay ti naka-standby na aton patrollers with the help man sang aton mga active barangay tanods and barangay officials. Especially ang mga kapitanes nga concerned sa didto nga barangay. Yes, sir. Actively participating sila kag naga-inform man sila sa kay OIC regarding sa update sang amo na nga mga activity, ma'am. Yes, amo na gani nga in every problem, kag kon maburuligan, no, may ara gid nga solusyon. In fact, sir, this is already a perennial problem ever since dyang magahud nga mga tambutso, no, modified mufflers. At the same time, dyang drag race nga ginaalegar, kay ti wara man kita abi ti ebidensya mo, allegation lang man nga drag racing. Pero actually, basi kon naga-practice lang man sanda. Na-ano ta man na, na-discuss ta man na during open forum sang aton pag-conduct sang traffic nga sort of conference to eh. That sa diri nga area daw naga-test drive sila kay ang ila ya nga mga final activity or drag racing competition gid is gina-conduct nila sa iban nga lugar. So, wala man ma-disclose. Kag ti indi ta man mahambal nga kon diin sila maka-conduct sang amo na nga activity. Pero one thing aton ya nga ginaobra is to preempt gyapon, to conduct gyapon sang visibility, kag with the help sang aton nga mga LGU nga stakeholders concerned. Yes. Gapasalamat gid kami gali liwat sa suporta ni Mayor. Kay ti wala man siya gapabaya sa aton kapulisan, ma'am. Yes, yes. Amo na ang aton nga mayor is very supportive really of the activities giya sa aton sa banwa, sa pagpatigayon kang kalinong kag katawhay, as, of course, the health and sanitation. Sanglit gapasalamat gid kita ang aton mayor is a doctor, no? Concerned gid siya sa ano, health and sanitation kang aton nga mga pumuluyo, bug-os nga pumuluyo giya sa Santa Barbara. And by the way, sir, may ara gali nga directive si PDEA kay katong nagligad nga mga inadlaw, nagdul-ong sanda giya kanatun katong resolution bala of the retention status ka 37 ka mga affected nga barangays, no? So, siguro, napa-xerox ko ra man to, sir, sa Monday, sir, i-award natun dya sa mga 37 ka mga barangays. Or may upcoming gali kita nga na-invite si Police Lieutenant Colonel Solis sa petsa 12. So, siguro, hay ti mga kapitanes ran, sir, pwede man na natun guro nga dyan na natun i-distribute para kay kon Lunes bala daw sa pagkaraku kang gina-award nga mainit pa abi magsagad tindug to sa sagwa. So, it would take time. Makun mo 37 nga daan kabilog, tawagun mo. So, siguro, daw dyan da lang natun i-award ran, ma-message da lang ako nga dyan da lang i-award sa mga kapitanes sa petsa 12 nga mag-talk si Sir Solis kag dyan man kita, sir, eh. Okay. Nga amo karan. Good idea gid na, ma'am. Para at least ma-highlight ang ilang continuous nga pakigbato sa illegal nga droga. Yes, sir. Kag ma-recognize ang ila effort sa mga bagay nga amo. Oo. So, 60 ka barangay sa 37, may 39 ka affected nga barangays kita, 37 ang nataw-an ka retention. So, may darwa kita ka barangay nga affected, sir, tulad nga daw amo ran eh, ni monitoring guro, sir. Continuous ang aton nga validation kag monitoring. Even as we speak, ma'am, gina-conduct na gyapon ang anti-illegal drugs operation. Ang problema ta lang kay ti ang aton nga mga suspect or alleged personality, hindi mo makit-an kung kis-a. Hindi sila ma-locate. Siyempre, gapanago man sanda. Gapanago man sanda, abi mo. Hadlok man sanda nga madakpan. Kabay pa nga ma-eradicate or ma-lessen naton, no? Kay daw perennial nga problema, daw subong, daw gaguruwa duman, ang aton lang gina-maintain gid tana ang retention status kang mga na-drug cleared bala, sir, nga mga barangay, saw. Pero rest assured ang pumuluyo sang Santa Barbara nga continuous ang monitoring, drug operations nga gina-conduct sang aton nga mga personnel. Yes. Yes. Out of the 242 PWUDs or person who use drugs, which they had undergone already this community-based rehabilitation or CBDRP, tapos na ni sila tanan, pero amo ni sila gihapon ang under sa color-coded nga watch list kang PDEA. So, nagahambal ang PDEA, sir, nga kon pwede run gani ang mga barangay officials makapa-drug test, kag dyang aton mga PWUDs nga dya makapa-drug test, kay siguro may plano sanda nga basi kon duraun run ang andang ngaran sa color-coded watch list, kon makapatigayon kita kang pagpa-drug test kananda kadya, sir. So, it's a matter of time na lang na siguro nga mag-schedule kita kag kung ma-comply ang guidelines nga ginapa-comply sang PDEA, pwede tana na guro ma-conduct, ma'am. Yes, sir. Yes, sir. Oo. Para, baw, daw kabudlay ra gid tulad magkuon kita ipa-drug free ta si Municipality of Santa Barbara. Kay aside sa mga PWUDs naton nga gina-well guarded naton, may nagasulod nga mga new personalities bala, sir. Nan. So, dapat yung mga new personalities in a certain barangay, you should be vigilant enough nga mabantayan ninyo para ang inyo nga status, you could have your retention status gihapon. Because kung indi ninyo ina siya mabantayan, well, magaumpisa naman kita sa puno sa pag-obra ka folders nga duro karaku. Ti amo gid na ang price sang modernization kag progress. So, may gaabot gid na. Kay ti, siyempre, nagauswag ang Santa Barbara, ang pumuluyo nagataas man ang ila nga mga kuwan sa pangabuhi, ti iban kasarang na magbisyo, ti basi amo na na. May nagasulod nga mga temptasyon bala sa bagay nga amo na. That's why gapangayo gid kita gyapon suporta sa community. Not nga tanan nyo nga impormasyon is treated with confidentiality na siya. So, hindi kamo magkahadlok, hindi na mabal-an sang mga concerned nga personnel nga ginasugid ninyo. Yes, amo ran, siyempre, ginaliwat-liwat naton ra kahambal, no? Sa aton mga barangay officials, most often than not, daw nahadlukan bala sanda, sir, kay siyempre basi dumtan sanda or ano, ka mga personalities nga dya nga i-report nanda. Pero that's what I'm telling them, that the report will be treated with confidentiality, you know. Bisan gahambal kita amo karan, pero at the back of their mind, may dyan gihapon nga pag-ano bala, sir, pag-aalinlangan. If in case may ara sila nga mga ipalab-ot nga mga impormasyon, pwede man nga mag-inform sila sa amon sa police station. Kadtuan namon sila personally, it's either si OIC, ako, or kung sin-o nga police officer ang ila nga ginatagaan sang ila pagsalig. Yes, oo. So, with dira, maka-start kita sang aton nga validation. Siyempre, paghatag sang impormasyon, ipa-validate ta pa man amo. If the information is correct, we have to undergo processes and we conduct police operations, ma'am. Yes, oo. Nami gid, no? So, amo bala dya si sir, classmate kamo, sir, no? Ni si OP, no? Okay, classmate sanda sa recruit. So, nami sanda ang tandem nanda kay kon mayad sanda, classmate ay sanda, kon ano ang plano ka isa, ginaugyonan kang isa man, no? Kay ang atun obra man, me as the chairperson of the Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development. Ano ang himuon kang isa ka grupo for Police Transformation and Development is really to assist and to support ka mga programs and projects kang atun nga mga kapulisan. Amo dia ang role kang MAG-PTD, no? So, ako as also an officer of the PAG-PTD and amo ran nga kamaan ako ka mga programa tuya man. Kag sa 18 nga dya, ma-launch kami kang bag-o nga programa bala, sir, nga ginatawag nga Alagad. So, our provincial director was also with us yesterday at Our Lady of Candles sa Helicon, Montinola, ang amun nga venue tuya sa church ni Father Portigo. Dya kami nag-meeting, kag nag-abat to kanamun si PD, Police Colonel Bayani Rasalan yesterday, our provincial director, kag may mga bag-o nga new members nga gin-induct naman. At the same time, we presented to him the launching the project of the PAG-PTD together with the PSMU about Alagad, no? Para dya mabuligan ang atun mga active duty pa nga mga police, men in uniform tuya sa IPPO, no? So, may tatlo ka categories on livelihood, on financial assistance, and of course, mga pep talk natun, no? So, baw, raku man nga obra, pero daw nami man kay nagabulig kita, no? With Father Iniego as the chairperson of the Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, and si SB Monmon Julius, ang atun nga secretary, and si Mayor Parian ang, ano natun, ang co-chairperson ni Father, and I'm the treasurer. Pero tuya man tana kananda ang anda nga bangpok. Sa ngaran lang ran nga akon treasurer, pero tuya sanda tana gakaput kang atun nga kwarta, kag ma-withdrawhon natun to tanan ang proceeds kang atun nga run for a cause last December, kay para makaano kita, maka-opening salvo kita ang atun programa on Alagad, sir. Oh, mayo, mayo nga mga programa yan. Di kang una, yes. Thankful gid ang ako personally, thankful ako kay Ma'am Joso. Kay nakita ko kung daw ano siya ka-active sa tawag nga pagserbisyo. Thank you gid, ma'am. Thank you. Okay, welcome, sir. Volunteerism. Ti amo to kagina, baw. Kung ko abi ko takun sa drugs nyo lang takun imbitarun, pati ang mga social decorum to dara ko katong nagligad nga bulan man on investigation. Kakadlaw ko, pero mayad man kay ginaubayan man kita ka Ginoo nga maka-deliver man kita kang anda gusto nga i-deliver. Sige lang, kay ti ang atun title is for Police Transformation and Development. So, training them in that manner, we are transforming them to be a very good police officer. Ti daw, ang gaabot lang tana ran, ang Ginoo lang tana bahala kara kon ano ihambal ko, nagaabot lang tana, sir. Ta kaina, nagpaantis ko, maghalin ko, Diyos ko, guide man ko, sir, nga mahambal ako, mga Diyos ko, kung ko kang social decorum nga dya, sa mga usherettes, sa mga ushers nga dya, ti mayad man daw nag-enjoy man sanda kang akun nga 1 ka oras kag tunga nga hambal tuya. Ti paspas ako, ay, mapahambal kami ni Sir Juarez tuya sa Ugyon. Hapo-hapo ako mag-abot. Nga dali run, sir, maadto ra kita to sa ibabaw. Kay ti na-present man si sir kang nagligad nga Lunes, no? Sa flag ceremony. So, blessed kita nga may bag-o kita nga Deputy Chief of Police nga magabulig man kay kis-a para nga may ligwa man si Sir Sinieres, no? Ang estudyante ko kang high school. Karaku ra gid ka akun nga mga estudyante nga mga hepe kang kapulisan, ti kag mga kapitanes kang mga barangay, ti daw nami lang man bala kon amo kadi, ano, kay maka-establish kita ka mahapos nga rapport kananda sa barangay officials and sa atun mga military men in uniform, sir. Gani man. Isa gid na kadako nga bagay, ti, mother ko, retired teacher man, eh. Kon diin ka makadto nga lugar, kag makita ka siya sang iya nga estudyante, Makita mo man ang ila reaction. "Ay, ma'am, ari ka." So, daw ang bond nyo sang una, sang teacher-student pa, daw nagbalik sang pagkit-anay nyo nga retired kag employee na. Oo. Ti ara gid na, indi madula kay ti, kon maayo ang inyo nga relasyon sang una, ma-continue mo lang relasyon nyo sa subong, sa maayo man. Kag rason, ikaw bala, feeling mo daw nanamian ka man kon angat ma'am timo bala. No? Ma'am, ma'am. Daw namian ako pamatin-an mo ngaran nga si Ma'am Joso. Ako amo karan kay ti, I had been their teacher before. Ti ra ko, ay run, buhay ra ko nag-retire yet, this is therapeutic on my part, you know, to be helping our men in uniform, our atun nga banwa, kag ginbutang ako ni Mayor as MADAC focal person. Ti, sige, sin-o mabulos abi kanakun para kamo ro man maobra, pero panawan ko kag abutan ko. Ako man angud. Okay, so salamat gid, no, sa trust and confidence niya kanakun kag sige gihapon ang shower kang Ginoo kanatun ka mga knowledge and skills and the wisdom para nga maka-share kita sa atun nga isigkasimanwa kag sa tanan-tanan nga pumuluyo kang probinsya kang Iloilo. Kay ti, bukun lang giya, puro bay, pudyot nanda ko pa to sa province. So, libot-libot ra man kami sa province, no? Sadya lang man. Ti, ang atong nagligad nga to nga mga Ilongga Awards nga to, province to, taga-enjoy lang takun. But in so doing, mga amo karan nga gina-enjoyan ko. And I still have to serve our, ano ran, atun nga banwa, sir. So far, sa stay ko di sa Santa Barbara, nalipay man ako kay ti, nakita ko man nga malinong kag matawhay man ang lugar. Isolated cases man lang nagakatabo. Mostly mga hinubog. Hindi man gid sila nga daw mga VA. Amo man lang naton, daw petty crimes man. Ti, amo ra, sir, buruligan natun dya ang atun bala nga kawsa. We have to maintain. We have to maintain. Yes, oo. Ang atun kawsa bala, sir, sa mga modified mufflers bala nga ra, sir? Anyway, may gin-obra si councilor nga former SK, si Councilor Clyde, kung madumduman ko. Yeah. Nagdihon siya sang isa ka ordinansa, siguro i-present niya man sa Sanggunian, may draft na siya didto, gintagaan niya man kami kopya para nga isa sang input sa amon. So, ongoing pa ang pag-obra niya. So, thankful man kami kay Vice Mayor, kay nag-attend siya sang aton nga conference, kag damo man siya input nga ginhatag during that conference. Kag tuya, wara kita kamaan nga may tuya pa gali tana man nga na, ano, nga sa pihak to bala nga waay natun ma-invite, like nga may naga-practice tuya sa Guno nga area, wara natun dan maanuhan. Maayo gid kay nakapatawag kita sang amo to nga meeting, at least na-lay down ang tanan nga mga probable nga mga area. Yes. Kag gina-invite man natun ang sa Pavia bala, sir. Kay siyempre, after ka Cabugao Sur, Cabugao Sur, Pavia ra man to'y agyan nanda mo. So, affected man sanda do tuya. So, kanami lang kay it was a collaborative effort, consultative, no, nga mataw-an natun ka intervention ang dya nga perennial nga problema on, ano panawag kara, sir? Nang nuisance on drag race, nuisance bala gahud, no? Nan. Tapos, sir, ang isa ka pa ka ordinansa nga ginaano ko, sir, is on mai-prohibit bala ang selling of volatile or volatile substances sa mga minors natun, like rugby, ang mga, ano gani na mix class sa pinta nga ran, mga thinner, na mga amo ka dia. Those are mga ingredients ina siya mo sa in the making of illegal drugs, no? So, makapa-addict man ran sa mga kabataan natun. Okay gid ang ordinansa kung mapasar. Pero samtang wala pa, we have to remind the parents nga kung amo na nga mga bagay ang aton nga gamiton, hindi tana paglihugon ang aton nga mga minor nga kabataan. We have to be responsible enough kag ipaintindi sa ila. Kay ti, basi nanamian sila timing, mabakal sila, manamian sila, masimutan nila kag manamian, kag magsige-sige bala. So, ang burden na ginhatag naton sa mga parents. Yes, sir. Ang, sir, isa pa gali sa mga, speaking of the minors, Pirmi ko dyan nagaagi dyan sa likod bala, sir, nga mga tiyangge, buta ra dyan kang mga estudyante. Kung ano kamo, wara gaeskwela, kay 9:30 or 9 o'clock, dyan ra sanda karaku kananda. Kag may mga iban pa nga uniform, gali mga iban to kuno mga taga-Cabatuan nga high school. Ti kung ko gaano kamo gi sa Santa Barbara, ako na mga friends namun sanda kadya, ma'am. Ti dang, amo pa ra ang isa ka problema natun, sir, mga minor, sir. So, pag-abot sa bagay nga na, sa school naman kita sana mabalik. Paano kagwa ang estudyante sa eskwelahan? Supposed to be kung may klase. So, ti ma-coordinate naman kita sa school officials concerned, if in case nga ang ara nga mga estudyante, kung pwede sila kagwa sa during amo na nga oras, kag kung iabi sang taga-Santa Barbara nga mga estudyante, para mabal-an ta kung ano ang ilang action taken sa mga nagagulwa nga estudyante during classes hours. Well, sir, I understand. Budlay mo, budlay maggwa dyan. Siguro, waay sanda mismo nagasulud run. Matyagan ko. Kay kon sumulod, budlayan sanda kagwa. Mataas man ang kudal to, kag may nagabantay man sa likod. Amo man run dya sa atubang. So, sa akun, pagbanta, daw wara run sanda nagasulud, diretso lang sanda sa anda nga mga meeting places. Okay. Ti, pwede kita, sir, no? Matapos lang guro ang bulan nga dya, sir. Maano bi kita sa ber months, dam lang nga ran, himuan bi natun kang study nga makapatawag si sir or ang atun principal, maadto kita tuya kay doktor sa principal ka high school, nga kon san-o anda nga mga PTA meeting bala, sir, nga masulud kita. Kay usually, mga estudyante lang karan ang ginapaano nanda kanakun kada tuig on drug awareness campaign, no? Kapira ra ko maghambal dyan. Pero gusto ko daad with parents, with PTA, PTA gid guro nga meeting, sir. Kay ang dyang ano bala, sir, ang ano gani ang sigarilyo nanda? Ang ano bala? Vape. Okay, grabe, karampan, pero karaku naga-vape dyan. And you should know, mga kabataan, kang harmful effects kang vape, mas sobra pa ang maano ninyo sang sa sigarilyo nga regular nga panigarilyo. Ang vape nga ran, grabe, ginagamara ang inyo utok nga ran. It goes directly to your central nervous system. Ang carbon monoxide nga incorporated dyan sa inyo nga sigarilyo, sa inyo nga vape. There's a lot of cases already nga nagaano gani, apektado ang lungs. Yes. Regarding sa amo na nga topiko, so, we must conduct siguro sang dissemination information sa harmful effects sang sigarilyo kag mga illegal substances. So, yes. School is the best nga avenue, venue for that. So, gina-welcome ta gid ang idea, ma'am, kung ma-materialize. Yes. Willing man ang police nga magabulig sa mga amo na. Kay ti proactive actions man gyapon to prevent man gyapon mo. Yes, sir. So, matapos lang guro ang bulan nga dya, ang tanod bala natun nga mga contest nanda nga dya. Kay siyempre, masaku kita, kag may atun mga contest, kag may ginapasubmit man kanakun sa province about the best performing MADAC pa gid. Ti matapos dya guro makasubmit tuya, tutukan ta ran. Okay. So, amo ra, no, na willing man si sir, nami man si sir, kay irimaw ra man kami kadya malibot-libot. Okay. So, anyway, ang atun nga next, sir, ang atun bala, sir, nga basura, sir. Ang proper segregation ka mga basura natun. Ang ginapangabay ko gid, no, dyan sa Villa Francisca bala. Me as the president of the homeowners, dayan. Nag-obra kita kang material recovery facility or MRF. Napangabay ko gid daad sa mga atun mga pinalangga nga pumuluyo dyan, please, palihog, pira ka semana kan-o to wara gin-pick up kay wara ninyo gin-segregate ang basura, nagasiramo lang ang napkin, ano gani ran, ang diapers. diapers kag ang mga plastic, no? So, dapat i-segregate gid naton para i-pick upon man kanatun kang atun nga garbage truck. And ang mga organic run dya nga madunuton, indi ra pag-i-include. Mahimo da lang kita kang atun nga compost pit in every, ano, in every sakyan kanatun abi sa balay natun, maobra kita for our organic fertilizer. Na, amo karan. And not only there, but also in the whole poblacion here in the municipality of Santa Barbara, if every council is going to make this material recovery facility, or it's being called the MRF, na, and proper segregation. So, I know siguro ang kabataan should be taught as early as younger age sa elementary nga tudloan sila sang proper segregation. It's just a matter of habit. Kay ti kon wara matudloan, ti amo gihapon siring namo, sir. O, maan irinukay, pati ang food waste, gasaramo lang. Oh my God, kapira ako, pira ka aga nga ako manugpanilhig to sa karsada namun, sir. Kay nagairinukay, kay tuod nga bisan may sira pa, insa ginakutkot ka ayam, sa ano naman, sa in between bala nga square na nga ran. Mag-agtas ako, ah. Okay. So, amo man ran dapat ang himuon kang mga barangays nga magpaobra kamo kang inyo nga material recovery facility or called MRF. Kag dyan tipunon, kag dyan si garbage truck da lang ma-pick up para madasig ang obra. Na, amo karan. Ti, ang isa pa gid, ang atun nga MPOS man, Municipal Public Order and Safety Office, headed by Sir Pudadera. Sir, good morning dyan, sir. Sir Istoy, sa traffic natun. Mayad-ayad nga aga kanyo nga darwa. I don't know kon tuya si Sir Pudadera sa atun nga on-site validation kang mga barangay tanod, pero maabat kami tuya ni Sir Barubhay sa Mambuyo. Kag ang last would be on Inangayan. So, MPOS ang atun nga obstruction. Ang dyan bala sa may Palikuan pa Villa Francisca, dyan sa Bolong Oeste. Kapira run dyan sawayon. Ang gabaligya bala ka tires, dyan kasarang hapon, apat ka bilog nagalinya, da gailis sanda ka guma. Several times already nga kapira run agtunan ni Jerome man mo kag mga MPOS dyan nga na-assign nga kon pwede, indi sanda dyan mag-obra sa tunga ka karsada, nga butangan nanda ka balabag nga guma nga hanggud. Kay tama ka lisod magliko ang mga tricycle or aragyan ka mga jeep bala, sir. Kadelikado, ah. Ano mayad kara man? Abadun? Kon may ara gid man nga mga amo na, inform lang ang aton nga station para maaksyonan. Okay. Okay. Na, amo kadi. So, MPOS sa MAG-PTD naton, MAG-PTD sa PNP naton, kag sa MADAC. Well, so far, we have tackled already four items here in our program, no? So, sa liwat, mamati kita kay sir ka anang mga parting words para kanatun. Sa liwat, nagapasalamat gid ako in behalf sa aton OIC, si Police Captain Rafi Señeres. Kon may mga concern kamo kag information, everything is treated confidential. Rest assured nga pag-aaksyonan ang inyo nga mga impormasyon nga ihatag sa amon. Kag nagapasalamat gid ako kay Mayor, kay Vice Mayor, kag sa Sanggunian, pag-conduct sang aton nga meeting, kay ti damo gid to sang idea nga na-ano naton, na-tackle. So, once again, ang suporta ninyo gihapon amon nga ginapangayo. Kung may mga concern kamo, pwede nyo kami ma-contact sa cellphone number 0998-598-6233. Yan na sang Santa Barbara Police Station hotline. So, sa liwat, maayong aga sa tanan. Good morning. Okay, so, amo to ang aton nga bag-o nga Deputy Chief of Police, si Sir Juarez. And again, this is Ma'am Joso, having to tell you, have a nice day and enjoy the weekend ahead of us. Thank you so much and have a good day.